Jawara, i taxalemu, lenki kota ke ni o sewa moxo siri. Sere be hari ŋe be kuyinde ŋa katta xa ke ni hari Batama Jiri Jawara. Korera, korera di Seganu. Do duna su Jawara debe gumu. Ken dangi halle, Bamako Jawara xirise, Marikanja Jawara. I da fondation ɲamari, fondation ŋa ni hari ŋonkol ɲa ɲoke. Ken xirise Baba Jawara. A di kapalemu na i ra ɲamari. Fondation golina kite be ŋa ni be na o taroku ni bugu Samendi. Ni bugu Samendi. Taroku be nu ga ni garo Samendi ni bugandi xurayen ŋa. Lenki o na ke golle yigo a, biran kama lenki. Ke ŋa ni Maraji Gire. Maraji Gire. Taroku be ga ra bate. Damangile, o su ga bugu i be di. Are me Mamudu. Mamudu, i ga tini Mamudu Jara, i ga tini Koriya Mamudu. A do i xoxone jambere ga toxo Mayeli, Futa Gajaŋe ŋa. Taroku do, taroku ga koyi, nanti a ga ni sera laxaburu benu birandini Jara. Kun sera laxaburu, kun ga ra tu nanti i soro ga nana a toxo Mayeli Gajaŋe ŋa. Do wurno ŋa i giri nan daga, nan daga da wuren bate. Ti da sagene kati Jara. I ga kiɲe Yuri deno kuyi. Yuri, o ga gide be kama Maraji Gire a do Yuri, kilonu 9. I ga kiɲe yere kundu, i len kariya. Soro ŋa ra, i ga ra sere ŋa ri laxaburu maxa te, usa xaru. Ti aramare men paye laxabure maxa. Laxaburu maxa. Laxaburu ku kusara, Koriya Mamudu i ti, taroku ŋa ra kome, i kusara saxundi Maraji Gire ke. Bon, fondation golle ŋa ni, na Jawara ndi kapalemu na i taroku bugandi xurayen kama. Xo ga daga jita berante karunga. Ga saxanu ku be debe be zana, a do Bamako, 115. O ga daga no moxo be. O daga Silmandabo, ga saxa kabe di Jabige. O do ke mununde be ga me, o do golle xore be ga Bambagere, ke ŋa ni tarukun konpu, o do kun xa me lenki, Fondation Damangile Jawara, ay ga da Maraji Gire ke, o ga da plaque saha. A sante ŋa nanti, ici reposerait Mamoudou Jawara, dit Koria Mamoudou, fils de Damangile Jawara, sous la colline de Maraji, dans la commune de Yuri. Fait le 23 décembre 2022. Mais lenki ni araban kota.